let's talk about online learning a little bit because Yes, you please. mentioned that this is the first semester of Harvard ever that you Ever have in online the learning. history of Harvard Business School, this is the very first fully online experience. So let's say for น้องๆuniversity students or any Yeah. schools that are implementing online learning Yeah. now, what do you think would be the advice for them to make most out of the online classes? Yeah, that's a great question, and I think precisely because one of the biggest challenge is to get people to participate. Specifically in online learning, I think it's very difficult to remain engaged. เหมือนกับพอมันเป็นออนไลน์แล้วนั่งดูซูมทั้งวันอ่ะมันเบื่อนะพูดถึงแบบเบื่อแล้วก็ sometimes I just want to doze off เหมือนกับอยากจะงีบแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า it's so tiring to sit in front of your computer, to take classes all the time. Like I mean, I think the biggest challenge is how do you make online learning much more engaging. And so I think you do that by asking lots of questions. I think you do that by actively participating. เหมือนพอมันยิ่งยากที่จะ remain engaged เหมือนพอยิ่งยากที่จะทำให้มันสนุกหรือตื่นเต้นน่ะตัวเราในฐานะนักเรียนเนี่ยgotta try much harder to try to participate. And then at the same time, teachers must try much harder as well to try to give opportunity for students to participate. So for example, I think one of the biggest challenge is if you ask students a question and expect right and wrong answer, that makes things just slightly more complicated. เหมือนกับว่าถ้าถามเพื่อ expect ให้มีคำตอบที่ถูกหรือผิดเนี่ยนักเรียนบางครั้งก็จะไม่กล้าที่จะตอบใช่ไหมครับ because there's always this fear that hey, I might not be giving the best answer. But at Harvard Business School, the professor is always trying to show two sides of the story. ว่าเหมือนมันไม่มีข้างไหนข้างถูก there's no right or wrong answer because a strategy that allows a firm to succeed in one context might become a failure in another case, and a strategy that makes one firm fail might become a successful case in another. เลยเหมือนกับว่าในโลกทั่วไปแล้วก็ในโลกของธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะเลยมันไม่มีคำตอบที่ตายตัว and so in that sense if you make it broad and say there's no right no wrong everything is right แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าวิธีคิดของเราเป็นยังไง logic ของเราเป็นยังไงเราตอบแล้วเราสามารถที่จะ defend คำตอบของเราได้ไหมอันเนี้ยมันจะทำให้เหมือนกับทุกๆคลาสมัน open มากขึ้น in general classes ในคลาสปกติเนี่ย it's usually what we call lecture based เหมือนกับว่าอาจารย์ lecture based อาจารย์อยู่ข้างหน้าแล้วก็มาสอน so I think in that sense that's a typical type of learning, right? At Harvard Business School they try to encourage what we call parallel learning. So while we're learning, we're actually doing three things at the same time. We are actively speaking, participating. We are actively listening, and we are doing critical thinking as well. เพราะว่าพออยู่ในคลาส Harvard เนี่ยมันพอเขาเรียกเป็นเหมือน case method. What we do every single class is to read a business problem faced by the management at the firm. Right? We go into a class and we debate. เหมือนกับทั้งคลาสอย่างเงี้ย80นาทีก็คือทุกคนมานั่งถกเถียงกันแต่กลายเป็นว่าเวลาที่มันไม่ใช่แค่อาจารย์มาพูดแต่นักเรียนถกเถียงกันดีเบตกันดิสคัสกันเนี่ย you get to develop your skills when it comes to actively speaking เหมือนกับพูดยังไงให้มัน concise ให้คนรู้สึกว่ามัน compelling มากฟังแล้วอยากน่าฟังอยากฟังใช่ไหมครับ but at the same time you're also listening to your classmates เหมือนทำยังไงให้แบบเราฟังแล้วเหมือนฟังแบบ objective คือฟังแบบเปิดใจว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดนะฟังแล้วให้คนอื่นรับรู้ได้ว่าเราตั้งใจฟังเขาอยู่ that we are actively listening, right? And then that we are also at the same time doing critical thinking ว่าเราก็เหมือนต้องคิดวิเคราะห์ไปด้วยว่าเพื่อนพูดอย่างนี้จริงไหมเอามาปนกับคนนี้แล้วเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของ parallel learning ว่า while we're in the same classroom we are developing three different skills speaking, listening, and critical thinking at the same time.